Den e di dos stap ku nos ta tuma ta kaminda nos ta buska e fondonan nesesario pa stabilisá nos pais, pa nos no kibra komo pais, pa nos por brinda e seguridat na SVB, pa nos por brinda e seguridat na AZV, ku esakinan por keda stabil, e fondonan aki por keda funshoná, i mas ku klaro, gobièrnu di Aruba tambe tin ku keda funshoná. I den esaki, den e fase aki tambe nos ta brinda e oranan e alivio, manera indiká, na e personanan ku ta pèrdè trabou, pero tambe na e kompanianan chikito i mediano, i huntu ku esaki lokual nan ta yama na hulandes e ZZP'ersnan, es desir esnan ku ta traha riba nan mes. Nan tambe ta wòrdu perkurá den e fase akinan. E di tres fase, señor Presidente, einan ta kaminda ku nos ta bai pa baha e gastunan di gobernashon i adaptá esaki na e realidat nobo ku nos pais ta bai ta den dje. Minister President a indiká kaba e Crisis akinan ta unu sin precedencia alguno pa nos pais, pero tambe sin precedencia alguno pa mundo. Nos a pasa den crisisnan, señor Presidente, y esey tambe nos a trece dilanti, den locual ta e nota di cambio. Bo ta mira cu sigur pais Aruba door di 9/11 na 2001, akinan nos a mester a wanta shock. Despues na 2005 ku e desaparishon di Natalee Holloway ta otro sla ku pais Aruba a haya i despues na 2008 tawata tin e krisis finansiero mundial di kual Aruba tambe a haya nan e orenanan den lokual t'e krisis. Pero awe nos ta pará dilanti un krisis ku ta hopi mas grandi i tambe orena esaki lo afektá nos hopi mas ku lokual ta e otro krisisnan akinan. I p'esei, señor Presidente, den e di tres fase klaramente nos lo traha pa asina por adaptá gobernashon tambe na lokual ta bira e realidat, manera ta bisa manera ku e ta pa nos, pa manera ku e ta mustra ku e ta bai ta tambe pa e próksimo tempu nos dilanti. Pues e tres stapnan aki nos ta kanando, nos ta na unu ku dos na e momentonan akinan.